Labangso pherangke amei along nanglitum nangchetongdun apot, adap keme lapen, kene Christmas laso ahirjume kadokave aphanta padonang lapen kevangji 2025 bangso, ningkan kimi, ahirjume kadokave aphanta me padonang. Si nelitum pini labangso pherangke amei kephapon, dak, nelitum KNCA, neli General Secretary lo, lapen pu alangli ke AIPWA District along, President lo, pen Office Secretary lo, Indira Tokbipi, pu abang Protima Singnarpi, anpar KSA pen do, Sar Chingri Phangcho, Vice President, alangli lo. KSA Central Committee, Sar Chephong Kramsa, AGS, KSA Central Committee, pen Sarlong Rongpi, alangli Diphu District along President. Ajak ke hongsi do jo, adim, Sarpangri. Oh, Sarpangri Kro. Diphu District a Secretary, alangli lo, pen Belbon Central Committee lo. Lasi nelitum pini bangso pherangke amei kephapon alamthe abang lahenlo. Penang alam chingding pen laso Diphu University laso, alam ke aputhak jitu keklang, jitu kedamtang ni pho throk aphrang jitu isi media along keklang, halaso victim abang alangli angton alam sitame hadak chethanletlo. Laso aputhak si jasemet, nelitum KSA, KNCA, AISA, AIPWA pen nelitum dak 16 arni memorandum pidamlo. Memorandum lapente isi ka, ultimatum asonlo. Pro VC aphansi nelitum hadak address pon, lapen alangli aphan chetongte sitame haladak alangli in charge nangchetongdunlo. Pen an staff atum pen ilitum, laso alam ke aputhak chingki chethanlo. Lapen haladak laso jitu Anirudh Kumar, alangli adiding plui pensi lahai a-ot langno kachomatha pu alam si aphi an bang longthulo. Athema haladak penang an bang kep krehini bak, students atum aphan ilitum chetongkang. A-victim atum laso alamthe abang ke penang an, alam ke an sose si, mane, alangli a-crime abang ke dopik, lasonsi longlo. Pen haladak Hindi department along sitame nelitum penang an chingki chethankanglo. Laso aphi, 17 arni abang ke nelitum, laso a-copy abang ke, copy to, District Commissioner, copy to SP, Karbi Anglong, copy to EM in charge education, lapen copy to, Vice Chancellor Silchar. Laso sodak pen memorandum pidet pen aphi abang ke alanglitum tame immediate laso action ason abang ke kedeng abang theklonglo. 18 December arni abang ke isi suspension order abang ke klang for 90 days. Lasi laso, step aputhak nelitum, laso competent authority aphan, Vice Chancellor punon, dak Pro VC punon, lapen dak District Commissioner punon, pen Education, Department aphan punon, laso angdeng an abang ke chorolo. Sitame la-an a-crime keklem amonit aphan, suspension anchot abang ke, labang ke, sufficient kali. Alangli a-crime pen laso, alangliphan isi, punishment abang ke. Lasi nelitum aphin pen demand kangtung ke lahenlo. Alangliphan abang ke prapjin pen arrest nangji. Arrest nangji, lapen a-post pen amatsi alangliphan abang ke pavedet nangji. Lasi jasemet nelitum, a-demand abang ke lahenlo. Athema lason abang kudobom pulo tangte alomso apor suspension pen puthot ako akam pa-join thulo tangte lake dak nangne nahok le dam sitame laso abang pu abang ke isi osomar aphan lason ot langno chomathapo isi education environment abang ke phalangno dakpo. Laso apotsi alangli, jitu a-crime ateng a-punishment abang ke arrest nangpo lapen alangliphan akam pen amatsi tame pavedet nangji. तो, मैं एक दो बात बोलना चाहती हूँ। पिछले 16 दिसंबर को हम लोग, संगठन जो KNCA, Karbi Nimso Chingthur Asong, Karbi Students Association, All India Students Association और All India Progressive Women's Association, इस संगठन, मिल के हम लोगों ने प्रो वीसी को एक, मेमोरेंडम कम अल्टीमेटम दिया था 16 तारीख को। तो उस दिन, प्रो वीसी, उपस्थित नहीं थे, लेकिन उसका जो इंचार्ज थे, उनको हम लोगों ने मेमोरेंडम दिया। तो उसमें ये लिखा हुआ है कि जो बहुत दिनों से सुनने को मिला है, बहुत दिनों से एक हिंदी डिपार्टमेंट के प्रोफेसर अनिरुद्ध कुमार ने पूरा गलत तरीके से स्टूडेंट्स को बहुत डिस्टर्ब किया और सेक्सुअली हरास किया, एब्यूज़ किया। और साथ में हम लोग सुनने को मिला है उसका जो पत्नी है, पत्नी के ऊपर भी उसका बहुत हरासमेंट का केस है और अभी भी उसका जो डोमेस्टिक वायलेंस का केस भी अभी है। तो ये सब लेकर हम लोगों ने जो मेमोरेंडम दिया और तुरंत नेक्स्ट 17 को, 17 तारीख को फिर हम लोगों ने इस कॉपी को, मेमोरेंडम की copy EM in charge education और एसपी कार्बी आंगलोंग और डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर कार्बी आंगलोंग डिफू, उनको भी ये जानकारी दिया। तो उसके बाद तुरंत 18 तारीख को जिस एक्यूज्ड अनिरुद्ध कुमार को एक सस्पेंशन ऑर्डर हम लोगों ने देखा, जो उसका कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से ये सस्पेंशन ऑर्डर निकला कि अनिरुद्ध कुमार को, जो हिंदी डिपार्टमेंट के एक प्रोफेसर है, उसको 90 दिन के लिए, 90 डेज के लिए उसको सस्पेंशन किया। लेकिन ये जब हम लोगों ने यूनिवर्सिटी कैंपस में गया तो वहाँ बहुत विक्टिम लड़कियाँ हम लोगों से भेंट हुई और उन लोगों ने ये सब बताया कि जो बहुत दिनों से ये सब सेक्सुअल हरास कर रहे हैं और सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन ये बहुत हो रहा है और स्टूडेंट्स को डराया है, डराया था कि अगर किसी ने उसके खिलाफ कोई कंप्लेंट दे तो उसको इंटरनल मार्क्स काट देने का धमकी भी दिया। तो इसी टाइप का एक शिक्षक होके इसी टाइप डरा के, धमका के अगर स्टूडेंट को ऐसा वो व्यवहार किया तो ये ठीक नहीं होगा। इसलिए हम लोगों ने फिर ये मांग उठाया कि इसी व्यक्ति को सिर्फ सस्पेंशन देने से वो सजा नहीं होगा, तो उसको इस पद से हटाना है, उसको तुरंत अरेस्ट करना है, ये हम लोगों का मांग है। क्योंकि ऐसे व्यक्ति अगर रहे, चाहे डिफू यूनिवर्सिटी कैंपस हो और किसी यूनिवर्सिटी में हो, अगर इसी टाइप का लोग रहेंगे तो बहुत स्टूडेंट्स का फ्यूचर के लिए वो ठीक नहीं होगा। और जो पूरा माहौल, जो इंस्टीट्यूशन में, जो यूनिवर्सिटी में, जो एजुकेशनल का जो एनवायरनमेंट है वो खराब होगा। और आने वाले जो नौजवान है, छात्र युवा है, उन लोगों का लिए भी एक थ्रेट होगा। तो इसलिए उसका ये सजा होना चाहिए कि तुरंत उसको अरेस्ट करना है और उसको अपना पद से, जो असिस्टेंट प्रोफेसर का जो उसका पद है, उससे पूरा खारिज करना चाहिए, ये हम लोगों का मांग है। और साथी है, केएसए का साथी लोग भी रखेंगे, क्योंकि यहाँ बहुत दिनों से जैसे जो घटना हो रहा है, लेकिन वहाँ का जो students union society है जो इलेक्टेड, लेकिन इतना दिन वो लोग क्यों चुप है, ये भी एक पूछने की बात है। और ऐसा भी सुनने को मिला है, उन लोगों को किसी ने ये मुंह बंद करने के लिए भी डराया, ऐसा भी माने वार्निंग भी दिया, ऐसा सुना भी है। लेकिन ये सब, लेकिन एक होना नहीं चाहिए। एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में एक free and fair और पूरा एक एजुकेशनल माहौल ये क्रिएट करना है, चाहे ये यूनिवर्सिटी में भी हो, चाहे किसी गवर्नमेंट कॉलेज में भी हो, चाहे स्कूल में भी हो, पूरा बेखौफ, माने पूरा वो लोग जो छात्र है, उसका किसी डरावना, ये लेकिन ये ठीक नहीं है। तो पूरा माहौल, अच्छा माहौल बनाने के लिए हम लोग सब मिलकर करना है, चाहे जितना स्टूडेंट्स बॉडी हो, स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, और जो खास करके इंटेलेक्चुअल सेक्शन हो हम लोग का पूरा डिस्ट्रिक्ट का, तो सब इसके खिलाफ हम लोग पूरा आवाज़ उठाना है। तो अभी केएसए से कुछ बात रखेंगे। Name Christmas lapen New Year kardom pajirlo. Lasi labangso alam nelitum karjulong pen tame nelitum shock lo lapen karjulong pen tame nelitum disturb lo. Je inut assistant professor si lapuson ot langno asai kachomatha mate keklem abangke labangke alangphan itum pinremlo lapen alangphan nelitum hijimlo je inut students atum aphan kethan nangji kepere nangji abangsi lapuson ot langno mate akhat kave akam keklem abangke labangke nelitum karjulong pen tame disturb lo. Lasi nelitum AISA, KSA lapen AISA, KNCA lapen AIPWA nelitum chelangsi 16 arni abang nelitum campus along an nelitum pale damlo lapen hadak nelitum victims atum aphan tame nelitum chingki tiang longlo, lamthe en tekang longlo lapen hadak Pro VC aphan tame nelitum memorandum tame nelitum pi tekang longlo lapen puthot 17 arni abang nelitum SP, DC lapen EM, Education EM akehai Richard Tokbi aphan tame nelitum labangso alo puthot nelitum memorandum pidam thulo. Lasi puthot nelitum la pidet pen 18 arni abangke VC pen labangso issue nang pilo je 90 days aphansi, 90 days aphan suspension bilo pulo. Lasi laso aputhak abangke neli, laso along abangke nelitum chorolo. Bonsitame labangke nelitum lapen victims atum sitame labangke sufficient kali. Je alangphan lapu-an ot langno kedamtang an pen tame la October along pen tame alang hala domestic violence lahai aputhak tame alangphan lam keklang dolo. Lapen laso pen aphrang tame penang an alang students atum along ot adur je class along tame alang kecho kejun kangri kangkrang pen alang lapu class along tame alang lapusi kedamdam pu tame nelitum birta longlo. Lasi nelitum KSA, AISA, KNCA lapen AIPWA nelitum kadokave nelitum ademand abangke lalo alang aphan je Aniruddha Kumar aphan je lake abangke suspension for 90 days chot kali. Bonsitame alang aphan ahok akangsai sodak pen lapen prapjin pen alangphan pivek nangji. Laphan ke je suspension chot kali. Bonsitame alangphan alang labangso opposition pen alangphan dismiss nangji. Lalo nelitum main ademand ke. Lasi nelitum halaso memorandum along tame nelitum kipi adun nelitum main points amokha nelitum kipidun ke lalo je aphrangsi abangke lalo alangphan arpu pen dismiss nangji. Lapen hini abangke lalo alang aphan je authority lapen law and order ahin pen tame alangphan prapjin pen alangphan punishment pinangji ateng pen alangphan sodak pen alangphan punishment pivek nangji. Lalo lapen kethom abangke lalo AUDC along CCTV abangke akenangsot adim an abangke CCTV install nangji pusi nelitum ahin pen hadak demand pilo. Lasi laso aputhak abangke je VC pen kipi je 90 days pu adim abangke nelitum punishment abangke labangke laso bangso punishment abangke nelitum ahin lapen victims atum ahin pen abangke labangke insufficient lang. Lasi puthot ako NC, AIPWA and AISA express our deep concern regarding the recent suspension notice in connection with Anuradha Kumar. On that notice, it is initiated that it is suspended for only 90 days. So, on that matter, sexual allegation and sexual harassment abuse is not, it is not that a small thing. It is a big thing. So, taking on that motion on the sexual harassment, the punishment should be to the culprit must be more broad enough to punish the culprit. Also, we request the authority to take more and more investigation according to the new law of the BNS, section 75, that it stated about the sexual harassment. So also we came to know that the professor, Mr. Anuradha Kumar, is, while he was teaching, he used to eat gutka, tobacco, and with luxurious and anything, and use abusive words to the student. So we condemn, the student committee condemn such teachers, such tutors, such professor, because college, school or university is a temple for a student committee. So we request the authority to take the matter into investigation into deeper, so that justice must be served to the victim. Thank you.